Waalaikumsalam kan. Lu ini kan? Iya, saya kan. Buset kayak orang lu pakaian. Udah kayak orang hijau saya kan ini. Di sini. Man dari subuh di sini. Udah resmi lah, Mak. Udah kata PRT ada di dalamnya. Begitu. Iya. Awas lo, udah pakaian ini masih nyolong gue, lo pepek lo. Agak gang, tenang baik gang. Sujon aja di orang. Udah, gua mau ketemu RT dulu. Iya. Jalan bener lo. Iya gang, iya gang. Assalamualaikum, Teh. Salam. Ya, Gan. Hebat banget, Teh, kan udah punya kantor segala, mantep. Alhamdulillah kan ini sumbangan dari bupati kita. Iya. Begini, Teh. Iya. Gua mau ngomong gua kemarin gua pulangan. Gua mau ngejual tanah gua yang di Kampung Kloyor yang sebelah tuh. Iya. Bapaknya dipersulit begitu. Iya. Sedangkan tanah gua kan tanah resmi, bukan tanah bengkok, bukan tanah apa begitu. Iya. Orang dipersulit. Coba gini aja, lo bantu dah, jangan dipersulit begitu. Nanti kalau lo tanahnya udah meletup mah hasil lo gua bagi. Tapi jangan doang nih kayak kemarin dulu. Udah tenang aja lo, lo kayak baru kenal gua aja. Nih kedua nih, itu si Tekel udah diterima jadi hansip? Ya, saya kemarin ngomong sama Pak Lurah diterima, Pak Lurah. Oh gitu? Cuman begitu. Iya. Baru masuk, kita gaji gopek udah kayaknya naik. Lah, si Tekel atuh, saya nggak tahu dia baik. Saya bilang lu masih training. Iya. Kata dia, saya mah dapat resmi Pak, bukan training. Aduh. Iya. Repot orang kalau emang kalau orang susah begitu. Duit deh yang diomongin, duit melulu. Iya, memang. Nanti kalau udah masyarakat percaya sama lu, baru lu naikin gajinya. Iya, benar emang harus begitu emang. Iya, saya bilang nggak gede sih ya, 100 atau 200 gitu. Iya. Mana Bu, itu muka ditekuk begitu? Ke kantor Pak RT. Ngapain kantor Pak RT? Nyariin juragan. Nggak ada juragan. Bilangnya ke kantor Pak RT. Nggak ada, saya baru nganterin nasi bapaknya itu dari kantor. Aduh, jangan kemana ya Bu? Ya, ya udah, saya lihat dulu ya Bu ya. Oh ya udah. Nah begini apa nak? Yalah ini juga keuntungan. Tupen habis. Kalau bakalan ini lu ini aneh. Concong minta bapaknya. Cem, minta duit Cem, bapak lu Cem. Lu kan bendahara di mari Cem, masuknya di tongkrongan ini. Tadi bulan bapak lu ke kantor. Iya. Nah. Tadi mau nih kita bawa perasaan ya? Lagi kan lagi. Enggak, udah bakal kita ngerokok. Bakal lu juga kan? Nah, itu anterin ya. Lah dewek dah tuh. Parah bener. Manja bener. Wah. Ya begitu Teh, gua mah minta dibantu aja lah. Ya Pak, saya bantu. Bang, lama amat sih. Mengapa lo? Si Putri kabur. Kabur mengapa? Pengen motor sama abang dijanji-janjiin mulu. Ya, karena yang motornya belum ada di dealernya, kemarin masih nutup. Ya udah Bang pulang ayo lah. Ngadat loh Bang, ayo Bang kabur dia Bang. Ya udah, Teh. Ayo balik. Gua pamit dulu ya. Iya. Gua ngurusin anak gua dulu. Iya udah urusin. Maklum Teh. Anak gua satu-satunya. Iya. Kalau balik dulu ntar sendiri Pak. Iya. Iya kan? Ya, assalamualaikum ya. Waalaikumsalam. Dan hormat lo. Wah, itu dari itu udah minta gaji lo. Ya, iya kan namanya juga gawe pen. Seharian lu belum kelar lu buka udah naik gaji lo. Ini kalau bener kerjaan lo. Ya kan emang sih ngurusin kampung kecil ini masih bedain kelor ini enggak kan namanya kampung mah. Ngomong nggak anggut kayak ayam mabok ini lo. Lah orang bukan ngurusin anaknya malah ngurusin orang lagi. Bang, udah Bang jangan ngurusin orang Bang. Kenapa Bang? Kabur lah. Aduh ya lo, bener kerjanya lo. Kagak di mana, ambek mulu, sewot mulu. Atuh liatin nanti kerjaan saya. Gue padu agan. Juragan, Ah, lu mesra amat ini siang-siang. Ah, mesra apaan lu mah kagak ngeliat tuh. Becun banget muka kayak topo dapur. Ngomong apa? Lah tahu anak gue nyak hilang. Si Putri. Hilang. Lah tahu itu dia coba terang itu. Udah bang, jangan banyak ngomong bang. Nyumput kali. Enggak tahu, pengen motor pengen beliin. Oh, yaudah, yaudah beliin atuh beliin. Ya, Ya. sampai kebun. Salam. Assalamualaikum. Begini teh. Dulu lu mah. Lu mah ngerokok lu ya? Kalau mau ngerokok, kalau mau ngomong boleh kok mah. Cuman kan kalau sama mak lu boleh. Ya. Bilang be, goceng mulu sih orang nambah-nambah nih. Lu mah belum bisa nyari duit, udah terima kasih juga. Ya. Cuman begini kalau seni, lu jangan terlalu akal bocah itu tuh. Kayaknya kurang pendidikan bocah itu. Temen lu bertiga itu. Kita tuh be, itu kan temen Abi be. Iya, cuman kurang pendidikan atau mah. Ntar Abi main sama siapa kalau bukan sama dia? Ya, carilah yang berpendidikan, ya. Iya, Jadi gua nggak usah maklum dia. Ya dah. Udah sana ya. Ya, Assalamualaikum. Salam. Aduh, di kampung tinggal ke pojok sepi yang ada. Pada kemana ya warganya ini? Hei, dapat ora? Ah, tuh, bang, nih, duit nih, tuh. Udah beli atuh, ih. Dapat 4 batang. Jalan, Mon. Oh, Jalan lah. ya. Oh. Rokok juga. Ya. Bentar udah ada juragan dia. Yang udah-udah makan gua ditipu dulu sama dia mah. Ah, emang gitu banget udah. Udahlah, gua punya mancing gua lah. Ya. Ih, bener gimana ya? Nih, karena gua kasih lu. Jadi lu kalau tamuin pagi, bisa langsung rapi-rapi. Ini dipel, meja lu dilapin ya. Ya. Dari tadi gua termasuk bulu. Ya. Gua pulang pulang ya. Ya. Udah. Nah. Kasih kunci. Hah? Udah dah, gua buka dulu dah. Ngapa lo? Gua dituntun kayak orang buta begini seret-seret. Duduk bang, jangan banyak ngomong bang. Ada apa? Anak lu mau ngapain besi itu di kantor RT? Lah lo orang wadah mau tahu urusan lanang aja lo. Bukannya begitu, Putri ngambek no bang, dia kabur no sekarang kemana no? Kagak sabaran ama sih tuh si Putri, nanti juga beliin motor. Abang sih kalau apa-apa janji-janji doang, dia kan tahu sendiri kalau udah janji orangnya kayak gitu. Ya bukan, gua di kantor RT itu gua lagi ada urusan, mau ngejual tanah ini keloyor. Ya kan duitnya buat dulur ada duitnya. Ujuk buset, ya, mah. Bikin malu gua aja lu, juragan dituntun-tuntun diseret-seret kayak gerobak lagu apa lu? Abang kalau kepergian nggak inget di waktu. Sekarang si Putrinya kemana? Gua mau tanya. Nggak tahu dia kabur no. Udah, sekarang lu telepon aja si Putri. Paling-paling juga di rumah neneknya. Lu telepon, suruh balik. Besok motor dateng. Ya udah ntar saya telepon ya bang. Bikin repot orang tua aja, baru segitu aja. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. RT. Iya. Ngamun mana mana? Iya, dari mana, Teh? Habis dari kantor. Oh, terus mana ini? Kalau habis sekolah ini kan. Mancing. Iya. Mancing ini. Ngapain lagi tuh? Saya bisa. Bisa. Bayar itu kalau mancing. Ya kalau yang bayar ada yang nolak sama. Ai, kan bisa begitu. Jago. Iya. Ya harus sore begini kan sepi. Iya, ini gua ngeliat gua kampung setiap ke pojok sepi bener. Ya posisi sepi kan kan siang karena malam orang pegawai kan. Oh iya kali ya. Ntar kalau habis bisa baru rame. Iya. Iya. Ini tadi gua habis ngeliat juragan. Iya. Nah, apa tuh mesra bener sama bininya. Terus lagi ribut. Ada juga dari kantor saya tadi. Iya. Dia mananya di motor. Iya. Sampai sekarang dia nyanyi doang. Oh. Ini anaknya kabur. Itu sih punya duit banyak juga. Iya. Buru-buru dibeliin kalau anak minta. Gitu. Dan Nah. ada yang ada. Oh gitu. Iya. Udah tuh, lalu be berhasil. Iya, ya udahlah saya mau pergi mancing nih ya. Ya udah. Yaudah ya. Ya, hati-hati kecebur. Ya. Salam. Dek, mancing baik. Moal bakal maju, Dek. Punya anak kagak yang lanang, kagak yang perempuan, sama aja berarti. Assalamualaikum. Nah, tidak. Waalaikumsalam. Ya Allah, Neng, dari mana lu? Rubah pun dia. Duh. Wah, anak durhaka, ngalap kelut tuh. Bang, tuh anak lu kalau udah ngapa kayak gitu tuh, Bang. Kagak si jaluk, kagak si putih sama aja kalau pengen.